Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 14 kam mai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune pungwang gai de lei. North Korea ne zinai kepeikeu zie 13 rimai ge haimena tage peichi gai ze COVID-19 raritpat ze North Korea kedei ge heziemena chai railang ri de lei ze sa lei. Zaine heziemena misonggame 1,87,000me du COVID-19 rarit pungrua tat mak ra hangge bam kai cham ze teleu la lei ze sa lei. Korean Central News Agency ne sa ze North Korea kedei ge mina hang 6 COVID-19 rarit pezat kachambe nai herarit peranchi kantewbe Omicron variant ne nra ze mina hang 6 chai di lei ze kacheu lei. Zaine danai kepeikeu zie 12 bam mai ge North Korea kedei ge heziemena 18,000me du COVID-19 rarit ne nra ze positive teseupat lei zai aipau COVID-19 rarit ne nra ze positive teseupatme pelane chak kai ze heziemena 187,800me du penui bam cham ra kai cham ze doctors ramme ne teleu la lei ze Korean Central News Agency ne sa lei. United Arab Emirates, UAE kedei gu rezie teipeu President Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan pa tingkum 73 zinai kepeikeu zie 13 rimai ge pa keringting kam gai de lei ze UAE state media ne marasam pau gai de lei. United Arabs kedei gu rezie teipeu President Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ze tingkum misongga ze pa teneu ne nra ze bam lei ze state media ne sa lei. Ministry of President Affairs ne sa ze United Arabs kedei gu rezie teipeu President gadibe luigum ze hereu nsam gaibe dam peram pezatme nai Islamic kedei hangge sam peichi gai ze United Arabs kedei gu rezie teipeu President Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan zinai kepeikeu zie 13 rimai ge pa keringting kam gai dibe luigum ze tingnai mipui lang hedai katesui ze heube nai United kedei gu hepie paî sunggang ge kai ze sorkari nai private ge tabam tew ze bamme tingnai mipui kechum hangge tewsau gai gu lei ze sam peichi kai de lei. Manipur government ne zinai kepeikeu zie 13 rimai ge sorkari gu metatewme mina hangchum du penui tâ ngeu gene tew'nsauna ra hang sorkari ne sam hepat kai de lei. Pelam âne sorkari gu quarters miramme hangge rent pei ze henîmtew ze peling makbe tâtewbe chipat ziegene lei ze kacheu lei. Suspension order luigum ze T Sungbol Singh sorkari gu lesiki ge kaketeipeu tew ze bampeu sorkari gu hingdie tewpang ze sorkari gu quarters pe hangpeube Yangkhom Sushil Singh hangge rent pei ze henîmtew ze bambe chipat ziegene hingdie ne ledei ze petâ pengeu gene tew'nsauna ra hang rang gai de lei. Zai ST Irangnei Chiru, Moreh Primary Healthcare Centre, PHC reuki ge metâtew ze bampui nai P Thanga Guite, Grade 4 Officer, sorkari gu metâtew ze bampeu penai ne Langol Housing Complex, Imphal ge miramme hangge rent pei ze chipatbe ziegene lei ze kacheu lei. Assam, Dima Hasao District ge tingtung hi peranchi benai tingting kaikai wang ze tingruikeu sau mak lusui ze tingnai mipui kechum wang gaibe gene tingnai nsangne pelui pelung ge anui ziemmena tâtew ze bambe tew kebuak gai zai mâ pelane tew'nsia ni de lei ze kacheu lei. Haflong Dehangi nai New Haflong Zorai Mpuiki ge mei misongga mei ziegene pebâm kat gene pebâm kat geri ne tenrui ra hereube pelane dau gai de lei zai danai kepeikeu zie 12 bam mai ge rail geri tiebe mpui Maibang nai Mohor kakge mei dibe meinam ni ze rail geri tiebe kau kena kai lei ze sa lei. Marasam pau geme ne sa ze Jatinga Nggeuki Harigajong ge danai kepeikeu zie 12 bam mai ge tukâng pung ra tenbe dui du hedui lokat ne dinam ni ze police nai sorkari ki gu metatewme ne nripat kai lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei Regional Meteorological Centre, Guwahati, anui North East kedei ge tingnai yibe nai tingnai siabe lam ge pesuarangkam tuame dui ne danai bam mai ge sa ze Dima Hasao District ge tingtung hi peranchibe wang ze tingruikeube nai tingting kaikai peranchibe kepeikeu zie 16 mamai changbe tingruikeube bam gu lei ze sa lei. Danai kepeikeu zie 12 bam mai ge pa medaipeu North East Unsung Hero Red Carpet Social Award tingkum 2022 Fine Studio Association nai Indian Chamber for Commerce Affirmative Action ne hetu pei ra teleu gabe tariam ze Bollywood actor Mahima Chaudhary ne ta zu gai de lei. Aipau North East Unsung Hero hetu Manipurme ngau gaibe mina hangchum ze Huidrom Sushila, Kechângthai Gongmai nai Huizubou Abonmai, aime mina hangchum ne pemi hungsangbe hetu zai ngau zu makbe hetu peram pezatme hangge penui pum peipat ze hetâtew gaibe gu hetu ngau gai de lei. North East Unsung Hero Red Carpet Social Award tingkum 2021 hetu ze North Eastme petâ pengeu ge metâtewchime kane haimena ne penui chu chi gai mak ze bamme mina hang 32 hangge anui North East region gu unsung hero de lei ze hetu pei gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.